Azurbaran. Moine des Urbarans, blanchâtre qui, dans l'ombre, glissait silencieux sur les dalles des morts, murmurant des patères et des ave sans nombre. Quel crime expiez-vous par de si grands remords? Fantôme tonsuré, bourreau à la face blême, pour le traiter ainsi, qu'a donc fait votre corps? Votre corps modelé par le doigt de Dieu même, que Jésus-Christ, son Fils, a daigné revêtir, vous n'avez pas le droit de lui dire anathème. Je conçois les tourments et la foi du martyr, les jets de plomb fondu, les bains de poids liquide, la gueule des lions prête à vous engloutir. Sur un rouet de fer, les boyaux qu'on dévide, toutes les cruautés des empereurs romains, mais je ne comprends pas ce morne suicide. Pourquoi donc, chaque nuit, pour vous seul inhumain, déchirez votre épaule à coups de discipline, jusqu'à ce que le sang ruisselle sur vos reins? Pourquoi ceindre toujours la couronne d'épines que Jésus sur son front se mit que pour mourir et frapper à plein poing votre maigre poitrine? Croyez-vous donc que Dieu s'amuse à voir souffrir et que ce meurtre lent, cette froide agonie, fasse pour vous le ciel plus facile à s'ouvrir? Cette tête de mort entre vos doigts jaunis, pour ne plus en sortir, qu'elle rentre au charnier, que votre fosse soit par une autre finie. L'esprit est immortel, on ne peut le nier, mais dire, comme vous, que la chair est infâme, statueur divin, c'est te calomnier. Pourtant, quelle énergie et quelle force d'âme il avait, ces chartreux, sous leur pâle linceul, pour vivre sans amis, sans famille et sans femme. Tout jeune, et déjà plus glacé qu'un aïeul, n'ayant pour horizon qu'un long cloître en arcade, avec une pensée en face de Dieu seul. Témoigne, le sueur, près de ceux-là sont fades, Zurbaran de Séville, a mieux rendu que toi, les yeux plombés d'extase et leur tête malade. Le vertige divin, l'enivrement de foi, qui les fait rayonner d'une clarté fiévreuse, et leur aspect étrange à vous donner l'effroi. Comme son dur pinceau les laboure et les creuse, aux pleurs du repentir, comme il ouvre des lits, dans les rides sans fond de leur face terreuse. Comme du froc sinistre, il allonge les plis, comme il sait lui donner les pâleurs du suaire, si bien que l'on dirait des morts ensevelis. Qu'il vous peigne en extase au fond du sanctuaire, du cadavre divin baisant les pieds sanglants, fouettant votre dos bleu comme un fléau balaire. Vous promenant rêveur le long des cloîtres blancs, par fil assis à table au frugal réfectoire, toujours il fait de vous des portraits ressemblants. Deux teintes seulement, clair livide, ombre noire, deux poses, l'une droite et l'autre à deux genoux. À l'artiste ont suffi pour peindre votre histoire. Forme, rayon, couleur, rien n'existe pour vous. À tout objet réel, vous êtes insensible, car le ciel vous enivre et la croix vous rend fou. Et vous vivez muet, incliné sur vos bibles, croyant toujours entendre au plafond entrouvert éclater brusquement les trompettes terribles. Ô moine, maintenant, en tapis frais et vert, sur les fosses par vous à vous-même creusées, l'herbe s'étend. Eh bien, que dites-vous au vert? Quels rêves faites-vous? Quelles sont vos pensées? Ne regrettez-vous pas d'avoir usé vos jours entre ces murs étroits, sous ces voûtes glacées? Ce que vous avez fait, le feriez-vous toujours?